Avan tou, mo remersie tou bann kamarad ki finn siport nou, ki finn siport Darren. E kouma nou toultan dir, le dernie ranpar ki nou ena dan enn demokrasi, se lakour. E azordi, lakour finn liber Darren. E nou, nou estime ki pa ti ena mem okenn rezon pou ki yer lapolis gard li enn zour dan Alcatraz. Kouma nou trouve zordi, lapolis pa finn objekte pou les Darren sorti lor kosion avek bann sertenn bann kondision, me kifer yer ti bizin gard li enn lanwit andan e nou finn trouve ki bann derapaz ki sa ti kav pli grav. E Darren ti pe fer enn sel zafer kom aktivis, li ti pe dir bes pri. Li pa ti pe rod travay dan gouvernman, li pa ti pe rod enn bout, li ti pe dir bes pri, pa zis pou li, pou tou dimoun. Me li pas enn zour andan. E fode pa, kan enn dimoun pe lager pou limem e pou ti dimoun, e li pa pe komet okenn ofans, lapolis, pou enn wi, pou enn non, rod aret li, fer li pas enn zour andan, apre zot pa objekte, li sorti. E mo dir Darren, kontigne so konba. Li enn piti ena leker, li pa enn per. Boukou dimoun ti kav nek al dormi dan, kan gagn bate sirtou, ar lapolis, ti kav nek al dormi dan lopital. Li, li al fer so tretman dan lopital, lerla kouma enn vre zom, li dormi dan Alcatraz la, li. E mo felisit li pou sa, li ena kouraz. Mersi.